Anikeh lanü kihchorünü, adrong nyangnung, ako akünyangnung, yuse arangcheh, Paul ko Silas nü chah dikehcho, bekhyah adrong la, ihsanü hi rore. Hütsü roma, hütsü bekhyah, Abüdongba Jisu Khrista nengla, mükümnü arühnü tsingucho, ako Abüdongba, tange, amünyi nünü bichirü, kulila nü khüdu, khüdu binü amünyi nünü bichirü ta, adrongnü, wa, amükete ihrü suroku, yosoli, yosoli, sako, amünyi nünü sü bichicho, sako, amünyi nünü sü bishasocho, ako, Abüdongrü ta khütang jingcho yachoba. Paul ko Silas nünü, tsingu lasih thsamüla sote, arüh income source, kuthsi lang roba, yadikehcho. Hütsüeko Roman sümai didi yoba, Paul ko Silas nü, rangnü, akhangdi kula sa, ayong langba, asoba la, khangdi yoba choi. Hütsütade, anyüh hiba khamaling la, aya, adela, Jisu Khrista changlangnü khangdirü ta, tatu, yuzi mütsa, adela, hina tunung ko, anyüh khanglang müshili, tange, jengu, ayong langba, asoba la yobanye, anyüh dangki danglang, kita, ama ayong, Abüdongba nengsenü müde, Abüdongba Tsingrangba-nü, hütsüba jengu la, alongdi müliba, tulunü, injure ina ko licho. Hütsü apüm Khrista kihla zere thsachonü, khode kih thsacho, khode dangki dangnangcho, thongyingnü, hiba kih thsaba tsünü, hiba dangki dangnang thsaba tsünü, dangki dangnang thsaba tsünü, Abüdongba Tsingrangba yanglih khüdu chicho. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba dangki dangnang tsü khangchehcho, ako nüla, hütsüba limih dang liba apüm ti, shachi, shana chicho, jengu apüm shana chicho. Arüh kihta kamicho ise hütsü apüm tona chicho. Kukhang ako kiriki bindu apüm khangthu bichicho. Neba yangcho. Arüh nüla anyara atayo papa ama ayong tingting yacho ta kita dangki dangnang batana hiri ko checho eko. Hütsüba dikehba ringdonü mülita Paul ko Silas nünü, hi khunü Tsingrangba la tsingki ta jisono, hila pümcho nengdang, hi dikehcho nengdang, anengse jüre ba thaba lino, ako hütsütade Abüdongba, Tsingrangba nguchita adiu nguchichoi. Khodesü Tsingrangba yuse, münichehba, mümüdheba lichoba, jengu la rorü apüm. Khopna la müki mücho bichicho, hütsüla, jailer adiuba, alongdi mühle, jengu la pamira apüm tikoba, abu jangjang tha, thase nung yachoba, Paul-nü, hai, adirü, nü jangjang ta thakena. Ihrü süsü mütiko, ihrü ta kyashang pümle. Hütsü yocho jingchingnü, Tsingrangba mümüdhenü, Jisu Khrista chah müyutinü, lasih thsamülaba, khümchonung nengdang adirü, ihrünü tu nguchinung. Nü khamaling rode, nünü hütsüba khamaling Khrista te aro khyüchode, hütsüba atsa apüm Khrista yola aro nü thsamang reko, Khrista yola aro nü ICU la püm reko, Khrista yola aro nü hiba khamaling khyüchoreba, nünü anengse jüde, aparü khüdu lasih thsamüla rere. Nü yangba ko nü rokoti la thaya ya nguchiba tsünü, aparü khüdu nengdang la, Abüdongba yang ala noro rere. Abüdongba Tsingrangba chah yuticho, arühnü khüdu techo tuba yongba la, rüsenü, yuje la Tsingrangba tuta ihrü khümcheh chemong leba, mübüchonü, Daniel shangrü arüh asang, michang la tachoba bekhyah apüm la ihsanü yuchire. Daniel arüh asang la, ringto, ihsa asang la ling, hita yuchirang ba mühle. Hütsüla khüdu, michang thanye binü ala thsaba, arüh asang khode hütsüla tacho, hütsütade, arüh asang tanyang mongpinü khemare taba, tochinü michang yonglang khi thsade. Atingnü la, ako sabai tinü la, yangthsarü tinü la, ihsanü nya asang tunang yo chacho khali, nyamaya tochi yango, arüh asang kena tesa ama yoba Hiroh-i family rode müsi samrü tsü. Hiroh-i thamang moko moro family rode ihsa parü lümbanü müchobeba. Müi ku atsauba yangchi, müi atsauba yangchi, ta yangchi ko müyo, tangi Khrista the first. Ako thsaso. Abüdongba hiba family la ta yoko yo mirabai. Abüdongba Jisu Khrista nü. Michang thanye binü ala thsako nü rang yo chengya, hütsüla michang nü nü mükono. Ki khani, chukula, tame rang yo chenge, abi, anengse to ta ki tana, ki khani teni, Abüdongba Tsingrangba nü ta ki jüchoko, hiba family la, tame nü Abüdongba chang anengse jüchoko. Khode family kanyangse nü chachoro, yangthsaba nü nüba tame Tsingrang, sünü nyamrünü, arüh choke chola, arüh khasi minung, chukula arüh nü tusonung, rangnung eba, using jüchoeko. Nünü hiba family jüchode. Nünü nünü kuki amülung nengdang hiba family hide, Abüdongba nü nü ronung, Abüdongba nü nü lang nünung. Nü nengdang, yusi atsa hiba chiba, family ro nyümong tsü, achungcha ro nyümong, alungri ro nyümong, lümbanü ro nyümong tsü, nü nengdang, Abüdongba rü yusi atsa roba nyümong thsanung tsü, amüi chünirüti ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ako umunung to mütsacho. Thsanung moko moro te, khütaba ihrü thsanung ro. Khütaba ihrü yang hütsüta roro, khütaba arüh yang hütsü dikehro, khütaba hitoi mükapitaba tu khüta dikehro, khütaba hita roba mütsingdhinung, portion müthsanung, tangi hütsüku Abüdongba nü ihsa akang dikehre, hütsüku Abüdongba nü ihsa lang nüreba Abüdongba khyang anengse jünung. Complain thsanung müli, Abüdongba te, anyang nü hiba family la aro. Akang yuzi atsa khüdu thsaba, Khrista nengla akongu nohlüm atsa kyo. Atiba mekhi nila, khürü family mütocho, tangi, hütsütade, janirü khürünü, hiba family tsü, akang la, akang yuzi atsa khüdu eko, ako ite yochoba, ihnü lümkeh eko. Akang yuzi atsa. Nü akang la nührü kuthila tu dikehro, Abüdongba khyang mo anengse jang. Tu nünü yuchiro, achangka nyümong khüdu role, ih rongnümnung ko adela rongnüm tu hi, bekhyah ya lima lima. Hiba ro thsa hi ko chino, Khrista yola künyang lino. Ako, ihsanü, hiba family rangcheh hi, Abüdongba chela khode pehchiro, Abüdongba nü yoro, akohba yola ihsa lino, hiba akohba tsü Abüdongba Jisu Khrista yo. Ihsa pümro, tu family roro, tu nünü yuchiro, tu nünü nguro, tu dikeh yaro, hirode, Khrista te aro, hiba family khyücho thsaba. Abüdongba jingte, arüh dikehrü tsü, arüh lila ko, arüh hütsü ko müthsanung, achangka nyümong rode, ih ala, dangkhidangnang rongnümnung. Ihsa kuki, ihsa mülung ala rongnümnung, Abüdongba Khrista, nü family la, nü yo, Khrista te aro, nü ko chenung maka, Abüdongba ata, chanye ko atu, abi yo, abi adikeh ko achangka, Khrista te khyang, lümcho, lile, ihsa müchangkhidangnang hiba amüba kangdire.